Ereng pui kania vini August ni somni sang ni somni paruk ni ngani ania vini Mizoram le Mizo te min ngai na chintu Prime Minister Lui Thita Rajiv Gandhi pian champha voi sumriat pani na ania kumsang ka jakwa somli pali vo in angalo piang ane kumsang ka jakwa somkwa pakhat me ni somni pakhat zana thil bomwa nga Thita Rajiv Gandhi kha kumsang ka jakwa somriat pasare February ni somni a state puitlinga Mizoram ronlang kai tu ania Lamola mi pui tam takpung khom ma a Mizoram State aron puang ane. Chanchin thar ngai thaila Zoram Medical College and Hospital a avoi khatna atan nimin khan lungzai open heart surgery coronary artery bypass graft lotling takane ania ZMC and Hospital a lungzai thiam cardiothoracic surgeon Dr. Mary Mingthan Tluangile Apollo Excel Hospital Guwahati atanga local cardiothoracic surgeon Dr. Intikhab Alam ten damlo kum somruk pakomian zaya damlo hian tharuk kalta khan heart attack nein lungnat na chuan zai hau tak ber chi nia an soi triple vessel disease nei ni in darka ruk le chan ve chung an zai ane Dr. te chuan thisen zam poimo pathum block te an siam that chungin damlo lungphu chu ti top lai lokin lungna tho chu khol mangin an lo choka Thisen zam te an siam that nuwa lungchu ani dan tur angin antinung le ane lunga thisen zam chia te siam that na atan hian damlo ke thisen zam subcutaneous vein le damlo oma thisen zam lima te an mangbok damlo hi lotling taka zaini in ICU a enkol chun zomania damlo chung te po in azai tu surgeon anesthesiology team le OT team te chunga lom thu an soim Apollo Excel Hospital Guwahati changa local Surgeon Dr. Intikhab Alam po in he open heart surgery atana surgery team anesthesiology team le nursing baka midang te po anim buat sai na tha ati thusuyin afakbok ane Supreme Court Collegium chuan P.Helen Dongliani District and Sessions Judge Aizawl District Court chu Guwahati High Court Judge atana la lo turin apuma arwal hian engchumbi mo mozui chu High Court Judge atan apombok Pimarli van kung nuwa mizo meitzia High Court Judge nile masaber tur P.Helen Dongliani hian mei ni somni pali sang ni som pakhat khan Mizoram Judicial Service azoma thiamna lama BA Honors LLB ane P.Helen Dongliani hi Guwahati High Court Aizawl Bencha Government Advocate come Additional Public Prosecutor alone to a Aizawl le lungleya te Additional District and Sessions Judge alone to bok Guwahati High Court Aizawl Bencha Registrar aloni to baka April sangni somni pakhata changa July sangni somni palithleng khan Secretary to the Government of Mizoram Law and Judicial Department na atsela hemin nu hian District and Sessions Judge Aizawl District Court na atsel le mek ane Nimin Khan Chief Minister Pulal du Omahovin apisa a Mizoram Liquor Prohibition Amendment Act 2025 noaya local fruit beer manufacturer le winery license pek chwatur thlang tu turadin selection committee ten chukoma dilna somkwa pakwa luzinga selection committee na endikto mi som pakhat pomanne meeting a hian excise and narcotics department minister Pulal Nginglovam marpo atel chief minister chuanan ngai poimo masakber chu kunna thoktu te anni thusuin an theile thlai tharman manzo kan shal theina turam chang siamsak anni don atia tunlai thiamna manga songbola mishing shisel na ngai poimo chunga food safety standard anga taka kalpui chu anti makmo ani ate selection committee chuan PowerPoint presentation mangin local fruit beer le wine siam the turan endik dan le te fung shang an mante an soifia te fung zinga food safety guidelines anzom theyem asiam na manro puitling an neyem chu manro te chataka manga enkol thei turin mishing le sum an neyem Mizoram athele thlai thar chwange mangdon se antlinang emti te atel local fruit beer siam dil himi somkwa parugle winery din dil mi pathuman oma selection committee chuan dil tu te tan interview about sai baka athei angin na hunma an endikna be chana selection committee in rodna asiam changin nimina chief minister hova meeting chuan local fruit beer siam dil na som pakhatan poma dil na dang som pathum te chu unpek bela endik le photni se ante
anma bang le zel dan tur le anma mote an soi nga la selection process zo a thlan chwa te chu training nei puya kutna thok tu te ne na inzom na thuk jok siam saka intlo po ton na an nei thek dan tur te po an soi license mutu ten anzom tur standard operating procedure mumal tak duan ani duan ni se anti baka application the lut du te tan hun hon bel an rail bog selection committee a hyang commerce and industries excise and narcotics department horticulture department food and drugs administration ayo te baka Mizoram University le mimal hemi konga thiam na big nei te antela handholding CEO atel bok ane Mizoram in KMM TTP road alot pui thei dan tu le Bairabi Sairang rail service in Anghong Zir Chiang tu Putilal Himpuya MLA ka Ishwai Impact Study Committee Tetsuan Niming Khan Chief Minister Pulal du Omane na Anzir Thil Sian na final draft report ante lud Chief Minister Hian Impact Study Committee Tetsu Lom Thulo Shilin Thlasom Panhi Chunga report the lud tu rati anit Lain Thlasoma report an pe thei chu Anthogrim ti achiang le a sha thu soya bozui ngai te sarkar ina bozui na konga study team te thopui na chu anmamo zui zel don ane te impact study committee te report lang pui soi ho na anne zuya Mizoram le Myanmar border a insum don ton na kaldan le kalzel dan turnia langte Mizoram sarkarin alo lok pui ve the na dananga chha lockdown kalpui dan turte le Mizoram thar chwa ramdanga lok zoka thon chwa dan turte an soya tuna po hian Mizoram sumdong te le lir theya ezong ten an hlok pui hle a Mizoram sumdong ten zakai tong emo kol zakai chong emo kol chong emo an man the phei chuan tun a in an hlok pui le zwal nge ang ante kotlang himna le danzom konga mi puite inzirtir warachul hle ni in an tar lang bok KMM TTP he kumsang ni somni pasaria honani don chuan sakta kamalag na turatam hle ni inan ngaya tuna zo chu chwale sala chwa a sumdong ten anmamo an soitam ber chu go down ni in zo khothar lama mi te soilang sar ber chu Indo Myanmar Thailand corridor ti hlotlina ni ante Mizoram in rail service ane nuwa anghong anzirna ILP thataka ken ko achul thun tar langa Mizoram chunga rail kongin apal tlang khwaten lokzo ka rail ansor the nan rail station tinte approach road chane achul antibok sairang le aizol in car taxi chuan man to lutuk awanga mitam takin rail ansor changkai tok lo thupo ansoi ane study committee te hian Arunachal Pradesh Nagaland le West Bengal te antlo a Nagaland ankalna philchuan thlare te rail in Mizoram atlo nuwa impact study team Mizoram sarkarin dinna chang sha chu enton tlak anti thun lo shila study committee hi an chairman Putilal Himpuya MLA chwana hova member secretary Puzomwana le member te dangte antel an report kim chang hi abu in siamania anzir chian natina rodna an siam zela atakabo zui konga po sarkar an thopui zui zel don ane Niming Khan Aizol Smart City Limited Nuaya Sak Zo Hall Sal Tlang Amitsu UD and PM Minister Puke Sabdanga na honga Tourism Minister Pulang Hinglova Marzu Kwal za ane Honna inko ma kwal lian Puke Sabdanga chuan thu suyin India ram puin ram changkang te ti dan zuyin project lian thamte chu sum thok chuak thei turasiam angai poimo hle ane atia Zo Hall chuan sum tam taka tho chwa be se ani baka twal chung mi puite tan tourism kaltlanga sumlak lo te punna man ruale sarkar lotlin na te fungpoimo takani abe se thuasoya tourism department chu tangkai takazo hall mangchunjom zel turin do sakna hlan ngalbok ane khwalzom pulang hinglova marchuan zo hall chu tourism department noya program shang wai hotna na za pui omlo mai nilovin achwanom ma mangchangkai theizok tur anga angai awangin Aizol Smart City Limited ten tourism department and kulturin an pe a anlom hle ti asui cheng vai bel che som pariat noi som kwa pani singkwa sangthum zathum som kwa senga sak zo hall hi UD and PA department noya Aizol Smart City mission lak na pakhat ni in Aizol Smart City Limited ten an sak zo nuwa tourism department kuta an enkol zui tura hlanania zo hall athil om shang te chu auditorium mi zani som kwa pani lenna a uma
armchair zan hi somriat pakhat ba ka sofa pali 3-seater pathum le 2-seater pakhat da ane. Stage and sound system a automatic projector, automatic curtain, lighting le sound system changtlung tak da ni in mipale meiche in thlang na to green room shanve ve siamania. Parking hi basement 1 le basement 2 a lirthei da na tur siam ni in 4-wheeler somni pakwale 2-wheeler samthum pani alenga. Quarters hi type 3 pakhat, type 2 pakhat le type 1 paruk omin, staff quarters pariata Facilities dangte chu 2-liter noi khadong, water reservoir, lobby, cafeteria le galleria mipale meiche in thierna, washroom changtlung tak siamane. Zohol honna inkomi UDNPN Secretary Puvila Sangliana Nakai Shwaya, ASCL CEO, Pusi Silal Swanki Manena Changin Technical Report ngai thakani nuwa. Aizol Smart City Limited CEO le Tourism Department ayo ten munma in lanna anne chunzom ane. Tholeni Khan Asama changa dan lowa vox puitling somli panga Aizola taltura phurte chu zamuanga man ane. Heng vokte hi Assam lama changa localin lirthei panga mangin ron phurlu ania. Zolnwam veti checkpost helinan kala zamuanga manani nuin mamit panpui ane. Heng vokte le aphurna lirthei te hi man ni in mamit DC in criminal complaint te luta veti doctor ten random test anti nuwa African swine fever shikayan ni ti mutswa ania korthupek angin ka lumvek anne. Dr. Saipari Silo GVO mamit kai shwaina nwaya August ni sompariat Zan Khan voklan mual mamit kot swa mual puim huna phumfel ania. Heng dan phallova vokron phurlu tu te hi lalnun sanga kan hun Michael Santin Rai kan hun Thamwan ki makan hun James akan hun le larindika reng dil te ania. Tu boy siam sagni in district court ta niriat thakwa sang ni somni paruk a inland le tura chwan ne. Voina district headquarters shangshanga khotsin tur Google weather forecast in Tarlandanin Aizola lumlai berin Celsius degree somni pasari avolai berin Celsius degree somni panni lunglei somni pasari le somni pathum siha somni pali le somni pakhat longtlai somni pasari le somni pathum champhai somni panga le somni pakhat serchip somni pariat le somni pali kolasip somni somthum panni le somni paruk mamit somni pakwa le somni pali saitwal somni pasari le somni panni nathia somni pariat le somni pathum khozo somni paruk le somni panni te ane. Fagna hun toite manglokang Famika soft and comfort patsy ilaw na siya advetuem. Hapatsy may siyatin tlatin harsad na kanto chin chok zang khai dura uluk takadwana ni. Famika patsy anemin man anwame mema ahi pulcha in li kasyam velaw may baka thaklebol asyam velawani. Tin hadam takapmanani theinan say siyang duangin nitin nildura siyam chwa ani. Famika patsy law mang vela itil tin apya nga hadam na le injin tok na apenge yang che. Distributor in Mizoram, TS Enterprise. Angel baby diaper and fatita na do kasam. Ifemi Angel baby diaper he breathable ani baka cotton feel name chata kaniwa. Americana biscuits, absolute delight. Zoten Auto Works, Tata Motors, Commercial Vehicles Business Unit. Showroom bongkon nung lay rota hiyan local la. Iman na tura zirzelin imotor mamo kanaw ko mudon senya. Service station zangklung tak Punsong Airport rota oma
Tata Genuine Spare Parts kan kol ngal boke. Zotan Auto Works, Tata Motors, Commercial Vehicles Business Unit. Hun lo lo turata na inbuat sa ilog na chang siya piang tehi mi fingan ni mai vai na chuan project thai chhoni nu chung chang kan soi ho don ani. Hello, kaping chu na om le din sangi ani a mero pui tak le lo kling tak ni katuma sang tak kheng je katum bok. Chumi atan chuan kanu le paten project thai chhoni nu ka klangin da ka akang min hon saka kanakin hun atan zena ka chung zum zel theinan le ka intun din theinan poisa min kho sak ani nang ichung ten da ka akang nan hon sak ve to che em Tutunge da ka akang hong to le. Tui ve tu kai na bo ben teron man kha mi ya. Ni lo we kar masa kan man dei to kha lo am higher deep freezer a kan da charenga. Eh. Mani kha ni ni fe khat karan kha thi se a chelo mi. Higher a te chuan darkar somli paria chung deep freezer bi ka hianin chelovin chomya avang chareng theilom. Ani chu mo le. Aban cha mem tu ro ente kan chung ko le phak tok le kha. I higher company nan siam ni a lo bom tu ro. Higher deep freezer hian kiltina changin vot apechwaka. Geo fresh amanawangin chomya rim chia om ve ngai lo. Higher deep freezer hi in lo mang ve cheu donya. Tukina Aizaw ko puitsunga police station tele Aizaw Ponlam district headquarters tina police station tekan bekim theya tang somni omin meitsia parukan tel tang te chuna ka chicks case man pariat rugru ka inoy man pali com preventive measures man pali pokso case man pakhat arms act manga man Myanmar mi pakhat crime and economic offences case man pakhat le family case atantir pakhat te anniya tangzinga narcotics case man te za somli annem Kambiakchin police station sompali le outpost pakhat zinga tangom lo na police station paruka oma Aizaw police station atang mi papa thum le meitsia pathum an kola anzinga mi papa ni le meitsia pani te hi khom anniya anzinga mi papa khati narcotics PS case ni in anzinga meitsia pakhati crime and economic offences PS case ane Saito police station atang mi papa thum le meitsia pakhatan kola anzinga mi papa ni le meitsia omchun te hi ngopa PS an narcotics case ne anniya anzinga mi papa khathe namdang vai narcotics case remand ne Champhai police station na narcotics case remand mi papa ni le meitsia pakhatan kola lungle police station na rugruarin letman pani an kola Kozo police station na pokso case rin letman pakhatan kol Longtlai police station na Myanmar mi arms actor rin letman pakhatan kola Vaivakon police station na rugrug wangaman pakhat kolin Bongkon police station na family case atantir pakhatan kola Kolasi police station na mi in roka in namnoi wangaman meitsia pakhatan kol ama in soidanin abialpa in mi in naroka cheng singkhat sanga le mobile phone pani la in poisa chu aman puive a abialpa nia asoi hi a address po shilovin na in soi meitsa ko ta chang hian poisa le mobile phone mu let engma a umlo ni sompariat thlariat sang ni somni paruka Aizaw traffic rules board sia manzat two-wheeler somsari pangale LMV pariateni in pasa choitir zati cheng sing ruksang rukzanga ane Veni Aizaw la mimalle sarkar lirte number pasari le pariata top te tlan lo ni ania LMV taxi le two-wheeler taxi si te tlan lo ni ane bok Nimin tlaidar thumachanga tukindar sari thlengin civil hospital Aizaw casualty ya emergency case somriat pathuman neya mithi pakhat nein emergency case number pumna khosikle omna ane hengzinga hian admit pani an oma hospital danga changa refer pani omin admit ngai si khumomlo awanga hospital danga thon pathuman om road traffic accident wanga liam nei pani zinga rutliak pakhata oma
wise pani anombok ane emergency labor room animin Zing Darsari achanga tukin Darsari in card sungin naupiang parukan oma mechia pathum le mipa pathum ni in nei tur ve mek pani anombok Synod Hospital Durtlang casualty ya nimin tlaya changa tukin Darsari thlengin emergency case som thuman neya admit panga omin mithian nelova emergency case number khosik ane general a khumruak pakhat ma annelova Grace Home ma chia khumruak anne new cabin le pipui ina te cabin fulling khumparuk omna ICU full boka lomno warda naw piang pathum omin me chia pakhat le mi pa pani annia voin lama piang tura beise anomri lo ZMCN Hospital Falcona ni min tlaidar thuma changa tukindar sari inkar chungin emergency case somli pakwan neya mithi pakhat nein naw piang pangan ne emergency case number khosik pumna le thoha ane Azol khopui chunga private hospitals kambyak chinte zinga LRM hospital a mithi pakhat le naw piang pakhatan neya cabin full in wardanga khumra kan ne Greenwood hospital a mithi pakhat le naw piang pakhatan neya ICU a full in wardanga khumra kan ne Ebenezer Medical Center a mithi pakhatan neya khuman fula Agape Multi Speciality Hospital a mithi pakhatan neya wardina khumra kan ne BN Hospital a naw piang pani an neya khuman full Adventist Hospital a naw piang pakhatan neya cabin le general fulin wardanga khumra kan ne Nazareth Hospital Ranmun North a khuman fula Alpha Hospital a khuman full Care Hospital a khuman fula Trinity Hospital a cabin pangai general le ICU fulin wardanga khumra kan ne Aizol Hospital le City Hospital a te wardina khumra kan ne ya heti hian min changa tukin Darsari thlanga Aizol khopui chung Hospital Shangshang le ZMCN Hospital Falcona mithi kan sha theizat parukania naw piang kan sha theizat som pakwa ane Hospital lian dewa emergency case number cho pumna le khosik ane State Law Dispatch Center changa thukan dondanin nimin la ma kol phetha kan man tamber nimin tlaida ruka kan man zat megawatt za somli pakwa point pathum pangania kan man tlem liber nimin Zingdar thumle minute som panga kan man zat megawatt som nga pali point pakhat ane kan man tam liber hian central sector Tuirial hydro project changa mu megawatt somli paruk point paruk pasari private sector Vankal Solar Park changa mu megawatt kwa point pasari pariat state sector Tenzol Solar Park siam chwa megawatt ni point paruk pakhat Kolbem small hydro project siam chwa megawatt khat point pasari pathum Kautlabung small hydro project siam chwa megawatt khat point pani pangale Khoiwa small hydro project siam chwa kilowatt zeli som te atela Hengpar siam chwa te hen siam chwa tamlai berle siam chwa tlemlai ber chot cho rwalania parliament changin power supply kan mucha a load shedding a omlo ni som pakwa thlariat sang ni somni paruk Zingdar kwale ni somni thlariat sang ni somni paruk Zingdar ruk in card chunga borkhala samachanga LPG lolut supply check varying ten report te Mizofed Aizol cylinders akwa somsari pariat Zoram Indian cylinders zathum somli panhe Caravan Indian cylinders zathum somli panhe Swakchunga Indian cylinders zathum somni pali Vanbuangi gas cylinders zathum somni pali Zopui Indian cylinders zathum somni pali Zothan Indian cylinders zathum somni pali MNB Indian cylinders zathni samriat pariat Sai and Sons Indian Sampai cylinders zathum somnga pali Mizofed Mamit cylinders zathum somli panhe Selling Indian cylinders zathum somthum parok Mizofed Sampai cylinders zathum somthum parok Kuma Indian Longklai cylinders zathum somli panhe Fidelia Indian Nathial cylinders zathum somthum Zomo Indian Tlabung cylinders zathum somni pali Grace Indian Tenzol cylinders zathum somni pali te ane Ni som pakwa thlariat sang ni somni paruk chunga Vairang te oil depot changalot pektere Director Guwahati changalot la ni som pakwa thlariat sang ni somni paruk chunga Vairang te supply check it in report te High speed diesel alcohol filling station Aizol trip ne Mizofed Minico Aizol Mingmoy Aizol trip khatveve BZ Sangao trip le Lino Bungtlang South trip ne Mizofed Lungle Mizofed Nathial Trauma Selling LTK Energy Center Buitsale Mizofed Vairangte trip ni cho ATS Scholarship Heroes Zone Nuam Brigadier T Silo Energy Point Bairabe Bilal ne Maropuitsip Laltanza Vasai Rang Israel Sai Rang Carolyn K Fang Mizofed Sampai
Ramsang at Sampai, Rovel Aibok, Muifang, Zozo Sailam, Kesiang Linga Lungle, Tiwei Lungle, Mizofet Longtlai, Evro Trauma Longtlai, Bisang Tsem Longtlai, Bishang Oya and Sons Bungtlang South, Trip Kacheo, MS Petrol Mizofet Aizol, Tripne, Zangena Brothers Aizol, Ledbiagliana Aizol, Shangbana Aizol, Hava Aizol, Mizofet Miniko Aizol, Trip Kacheo, SPC Tuipang Trip Nga, Jedaz Lungle Trip Thum, JB Longtlai, Kesiang Linga Lungle, Mizofet Nathial, Trip Ni Cho, Mizofet Vaireng Te, Mizofet Kolasib, Brigadier T Silo Energy Point Bairabi, LTK Energy Center Buitsali, Carolyn K Fang, Mizofet Sampai, Tiroma Sampai, Ramsang at Sampai, ZKT Zokotar, Rosuala and Kap Valley Kobung, Efatha Islungdar, Muifang, Mizofet Lungle, Tiwei Lungle, Bizet Sangao, Mizofet Longtlai, Evro Trauma Longtlai, KL Siaha, SPC Tuipang, Bishang Oya and Sons Bungtlang South, Tripkachuk Bokte Ane. Mizoram School of Photography le Photography Club of Mizoram Changdon Buat Sayin, World Photography Day to Millennium Center, HRMA Nimin Khan Manania, Photo Art Exhibition ne Ane. World Photography Day Puala Photo Art Exhibition Voice Som Nahi, IFS retired, Uvanlal Humana Honga, Mizoram Matlalak Zirno Chatak, Mizoram School of Photography and Netso, Lomomati Tuasuya, Hetiang Angtiam na Lutak, Azon Natlak Tsopswak Teya, Anom Zuro Puyatia, Ankalzel Natura, Dusak na Sangber Ahlana name. Mizoram School of Photography din to Pumal Sompluang Apoin, Photo Exhibition to Adu Apiang Ta na Tiltein, Anbuat Saya, Mi Somli Pariat in Thalak, Za Somli Paruk Ate Luta. Exhibition Tsung Yan Thalak Te, to Mantlom Zoka, Late ni in Tungkar in Rinni Klingan Buat Saidon Ti Asoy. He exhibition na hiyan loman pakat na dong tutso, mga yatsangte, tsampay ni in sumfay, tseng singkat, trophy le certificate patni na. Dr. Caesar Ramsang a Falkland Veng ni in, tseng sang sari trophy le certificate le, patum na, Parvesh actor Kolkata ni in, tseng sang a trophy le certificate lan an name. Azoram nun Veng Laya Rosebud School in Tole ni kan, and School Auditorium at Science Expo 2026 and Buat Saya, AMC Ward Number Patumna Corporator, Valencia Ringile Ward Number Palina Corporator, Puvanlel Fakaten and Manpue. He Science Expo Sangni Somni Paruka Hian, Rosebud School no Pangtem Project Poi Motak, Patum, Urban Cable Management, Tita River Restoration Le, Study of Lifestyle Related to Health Issues Di Mangin, PowerPoint Presentation Le, Model Siam Mangin Anin Ela. Rosebud School yan Aizol Kapuile, Mizoram in Harsad na anto mek shang te, Zir Tsiangin, Sutiang Project Poi Mo Tak te Mangchuan, Science Expo yan Buat Saya, Power Cable, Internet Cable le, TV Cable in Zam Nok Tak Avanga, Kopui Job Ziate le, Nun na atana lawam ziate, Nun na Tsan Antam To Ziate an Zir Tsianga, Aizol Kapui Tsunga an Lui Poi Mo Tak, Site Luya, Nom Nok Tam Lutuk Avanga Kopui Job Ziate, Luya Tseng Nung Tsaten Antor na Sadzia le, Eyata Natlaglo Ziate an Zir Tsianga, Ebaka Hian Tunlay no Pangle Chalay te Zinga, Electronic Gadgets man na Satavang te, An Eile Inte le, An Nitin Nun Pung Kasagdanin an Shisel na Anghong Te Dante, An Zir Tsiang Boka, Heng Antil Zir Tsia na Changhian Zirlay no Pangten, Heng Harsat na To Mekte ati Ziam Dantur le, Asut Kian Dantura Rahman na Chatak An Tsoptswak Ane. Nimin Tsotnu Khan PWD Minister Puvanlal Lanatsuan, Ngay Zel Lung Tlachin Laka Kong Pui Ana Omte, Le Kong Pui Zo Tu Mi Pui Le Lir Teite An Himzok Nana, ADDMA PWD GNM 10, Lung Tlamay Teitur An Kar Tlak, Scaling Zo To Tele, Lung Tlate Direct Taka Kong Pui An Tlaglo Natura Kopang Kam Tuam Na, Draping An Tote, Ayan Fia. Kumin July Niria Le Nikwa Khan Ngay Zel Petrol Pampula, Lung Le Levung Nasatakin Atlaa, Heng Lung Le Levung Tla 10-5 na he, JCB backhoe loader patni le, tipper somli mga tho nga zungsung aniya, Levung Le Lung Tla, Nokzwal Puicho August ni Sompani at nga Sompali Khan, Tenzo ni in, Lung Lian Zwal Pui enge mozad la omte erot so, Rockbreaker call ne na tsut ki a,
thiar chwa angai dona wangin kongza laya nol tom ania thiar chwa na hi kalpui le thwai turin PWD chuan ma alamek kane na thok tu le mi puite ta na himjok nan ngai zel kong he hun enge mo chen kharani nuwa mi pui man the turin August ni sompali tlai khan hon le ania Minister Puvan le hlana chuan ngai zel kong pui zo mi pui le lir theite ba ka kong pui ana chengte anlo himjok na na thei top chwa chun le zan po soilo wa thok chen tu ADDMA Geology and Mining Department QRT Traffic Police te ba ka Local Council te chunga lom thu suya tuna green draping HTPE aya thazok le tlozok tur shortcrete manga lungtla te ven na tur shortcreting machine le na turin PWD lamin proposal te siamin shortcreting machine le na tur hian quotation ko mekania te bok shortcreting machine he warmesh atwama cement balu le adang cho pola phu na khol anem tuna ngai zel kham tuam nana man he green draping HDPE high density polyethylene ania rale ni salaka leilung aven baka levung le lunglian lutuk lo chudang zo tura be se ania ton hi Mizoram avoi khatman na ani awangin adai rezong turkumero an soi thailo thu GNM geologist ten suyin trial stage kan la mekani ante ngai zel kham le ko pang tuam nan hang green draping HDPE rol som pathum man ni in cheng noi som pakwa sen ania he green draping HDPE Aizawl District Disaster Management Authority in anle ane kumsom kalta chung khan ngai zel lungtla awang hian mi pathumin nun na lo chan to in lir thei ke ni le keli nei chi awain som paruk alo del cheto a liam tor pariata nom to baka kongpui ana om in le lo adel chenwal to ane khatizong khatuken Zing Daifim kan puan theite anie